takto reels namlayo insta o facebook o koilik koilik ke hai khajar kolik phunuk laya diba mami songtu ti boti saka hello ang hai dok kaham ke ti saman blog khaiman ti ko Oh, nung to kaisa reporter borok nung bahai ke blog khamerong no tesara bedro sajagya angoi kunu masangya bele nung kaisa reporter borok nini reporter ni samung no nung khaidi blog khaini borok khaitong thong nung basang kolmani khaja kolmani godana kole kok samani nung obano hamjagya ba naithok jagya angkai chini borok chini tipar sarok tabok bisibak kefengmani be chalang di buryang di kefengmani be kobuli kobor waisai tongo nung bahai ke ong tongmano ri chajakba kefengmani be kobuli kobor waisai tongman sale bolok khai masa musuk obo hamo obo kitab kolo khaja kolo hinung ta hindi obo tabungni fashion tangni model tabungni model no nung hini kono lab koroi nung jate hingka chajagya ango hinke nung no jayasi manjaknai borok bai tang nung obahai ke video khaimase nung basuk comment mankha comment hamya mankhana bele nung jaya hinjakana bele bolok khaini borok jefong khaitong thong kefengmani be kobuli kobor waisai tongman salai aike bolok khai masa musuk kai tongmani obo hamo sobche nini samung nung khaidi bolok khaini borok khaitong thong andu mangana himena hai jaya ta manjakdi angto Tripura naitong jar naitong Tripura ang jar naitong kokbai ang sago nung ani kokno to buji galak ba gamke khana kai nung buji manano buji mangkai nung ani kokno saya phung mani manano hingke ang to bairani parani bairani bisi video raso khaitalya ang just sini kukulmani parani video simse ang khayo topung ang ini video nungoi mane ning kok samani khana tok joglia naithok joglia moi kese video makhai manese saya suye tongkai ano map khaijabadi khapangni tibar sarok ang keono saya hi saya mane kesa khana tok joya naithok joglia moi makhai manese okay bisa sakang kaisa nungkha chini bukhuk rumi mura sing kok khana toya khunjur habia kok sitra bai rasa boi gan khayo views lana bagoi hini sagoi kaisa tongo buru fm dehina fn buru oroni ojama bai basuk tama kok sitra hinjaka bo comment hamya khaijaka video basuk salam jaka bo ulokai bo nakat sanka abo hai ke tabungni model tabungni fashion se bo jesuk bisri kokbai rasabjak nini short iri kanai chumoi masamani obotin khaise tabungni borok nayo sapor bo khayo bis bo phayo genung rasa baitongni kok gam tabung hingkai bisibak tabungni borok hamya ata bisi kobuljak do gama sukroi genung kok gam langgam sagai video khaidi nini kokam lam nung borok asnai galang je kok chaya lai chaya sanai omno khaise borok nainai ning kaisa viral video hin manjak jalai marok rok besuk views manai tong nagedi opterong khai nayo borok tabungni fashion ma hin pelang tangni model kan maniba nung kusui kaparab je phung kanai tongdi kini kita hinlai di hinka jate munikha jate nung jaya se manjak sinai obo hai kaisini bukhuk rumi mura singai ke je samani himani bini onek bul tongo ulokha bo nakar sanka kokkoroi waisa dera go borok waisini ta dera di kaisini takhok jakom no bang masago nung to kaisa reporter borok nung nini kamung no nini samung no nung khaitong di blog khaini borok jefong khaitong thok nung obono naithok jaya taungdi hambai jotano ani khapang tibar sarona।